Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Berjumpa kembali. Semoga kalian selalu dalam keadaan yang sehat walafiat. Kali ini saya mau melakukan upgrade laptop Lenovo Latitude 7390 ya. Laptop ini memiliki prosesor Core i5 generasi 8 ya. Memorinya masih 8 GB, kemudian SSD 256 ya. Ukuran layarnya itu 13,3 inch, jadi cukup ringan dan kecil. Baterai juga awet ya. Untuk upgrade RAM kita tinggal balik saja laptopnya seperti ini ya. Misalkan pakai alas di bawahnya, jangan langsung menempel ke meja. Di sini ada sekitar 7-8 ya skrup. Langsung kita buka saja skrup yang ada di bawah ini semuanya. Ini skrupnya bagusnya tidak lepas dari casing ya, jadi tidak akan hilang. Ini nggak bisa dilepas gitu skrupnya ya. Terus dibuka semuanya, jangan ada yang terlewat, karena kalau terlewat kemudian keras kita paksa, nanti dikhawatirkan ada yang patah di dalamnya. Nah, biasanya skrup yang di tengah-tengah itu di sini ya, ini ditutup oleh segel, bisa segel pabriknya, bisa juga hanya berupa segel toko. Nah, seperti laptop ini, di tengahnya ini ada segel toko ya. Selanjutnya kita buka casingnya ya, pakai kuku saja ya. Dicongkel pakai kuku ke bawah dulu ya, ke sini. Pakai obeng juga boleh. Nah, ini udah mudah ya. Tapi kalau pakai obeng harus lebih hati-hati, karena biasanya akan merusak si pinggiran casingnya ini ya. Kelihatan nanti jelek, ada bekas cungkilan. Ini DDR-nya, DDR4 RAM-nya ya. Membukanya tinggal kita tarik ke arah luar ya kunciannya, kemudian kita tarik ke sini gitu. Nah, ini 8 GB ya. Nah, ini RAM yang barunya, RAM yang 16 GB. Harganya yang 16 GB itu sekitar 500 ribuan ya, 520 ribu. Nah, ini dia ya, merek HyperX. Mau saya buka dulu ya, RAM-nya sudah saya buka dulu ya, tanpa merusak segelnya. Segel ini ya dirancang untuk rusak kalau dibuka ya, tapi saya berhasil dengan utuh, tidak merusak segel. Tujuannya apa? Tujuannya barangkali nanti ketika saya pasang RAM-nya di laptop ini tidak nyala, jadi saya bisa tukar ya, saya bisa kembalikan lagi dengan cara menutup kembali segel bungkusnya ini ya. Nah, barangkali nanti tidak cocok atau tidak nyala laptopnya ya, kalau misalnya sudah dirusak casingnya ya pasti tidak akan bisa ditukar ya, walaupun ini masih garansi. Kita pasang di sini ya, karena kalau tidak cocok ya bukan kesalahan penjual ya, kita salah membeli serinya ya. Pasti penjualnya tidak akan mau menerima komplain kesalahan dari kita yang salah membeli.
seri dari memorinya ya. Oke, kita nyalakan, mudah-mudahan nyala ini. Dan apakah bisa nyala? Ini belum nyala ya, kita tunggu saja, mudah-mudahan cocok ya RAM-nya dan bisa nyala. Nah, alhamdulillah ya, ini bisa. Lagi proses booting ya, kita tunggu sampai laptopnya bisa masuk ke BIOS, ke Windows. Oke, sekarang sudah masuk ke Windows ya. Barusan saya download aplikasi CPU-Z ini ya. Kita cek RAM-nya. Kita lihat di tab memori di sini ya, ada tipenya DDR4, size-nya 16 GB ya, single. Oke, jadi ini sudah bagus ya. Sini juga di SPD-nya ini terdeteksi ya, DDR4 266 MHz, 2666, 1333 MHz Kingston ya. SK Hynix, part number dan serial nomornya juga terdetek. Alhamdulillah ya, RAM ini bisa cocok dipasang di laptop ini. Oke, gitu saja teman-teman. Sampai berjumpa kembali di video saya berikutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.